Sekali lagi yang di atas juga dimohon untuk tidak bersandar di atas kaca dinding yang sudah ada karena khawatir dan kita akan sama-sama lanjutkan setelah kalian selalu bertepuk tangan. Boleh sebelum juga suara tepuk tangannya untuk Barongsai Tonggang pada hari ini. Nggak bisa gini, nggak bisa bergerak. Thank Tadi.